Daytoy ni Ferdinand Marcos Jr. Bongbong ti palayaw na. Anak alalaki tinatay a diktador nga Ferdinand Marcos. Talupulo at awen tinalpas. Napatalaw iti pamilya Marcos ijay Hawaii. Nalpas iti dakkel a revolusyon dito'y pagilyan. Nga nang lepas iti panagituray ni Marcos. Talupulo at awen malpas iti napasamak. Ket ni Bongbong ket tumartaray para pagka-presidente isuket at dakkel nga gasat ng mga bakisun. Tapno maawatan tayo no kasatno a napasamak amin daytoy. Ket sublian tayo iti aldaw nga napukaw da iti turay. Idi Pebrero 1986. Imelda Marcos, Jaime right? Marcos, this is the Marcos 7. More than 1,200 pairs of shoes were left The late in stores. dictator allegedly stole millions of pesos. Imelda Marcos, 7 of her grab cases, she was found guilty. Bongbong misrepresented his Oxford education in The excesses 2015. and corruption of her husband's dictatorship. Pebrero 1986, idi asedagan nga malpas iti 20 atawan nga panagituray ni Presidente Marcos. May isa nga nasaor nga eleksyon. Akusasyon panggap human rights ken korupsyon, tinagiduron kadagiti tattao tapno rumuarda ken agmartsa iti daldalan. Daytoy nga naawagan ti People Power Movement, ket nagsirbi nga inspirasyon dagiti naduma-dumang aktivista ditoy sanglubungan. Daytoy nga pasamak ti gapunan no apay nga napilitan dagiti Marcos nga pumanaw paapan jay Hawaii. Iti panaglibas ta ket awit dati nasurok nga upat gasot nga alahas, 20 ken upat nga gold bars, ken 20 ken 7 nga milyon a pesos iti kaimprenta nga kwarta ken daduma pay nga kinabaknang. Iti estimar ti Korte Suprema ti Pilipinas ket umabot ti 10 a bilyon nga dolyares ti gatad ti naurnong dagiti Marcos at takaw nga baknang kabayatan ti panagiturayda. Dagitoy ket mairaman ti upat a nangangato a pasdak ijay New York City. May isang nga mansyon nga naitakper ti daga nga umabot ti 3 nga hektarya nga waterfront ijay Long Island. May isang nga koleksyon kadagiti obra dagiti nadaydayaw nga pintor kas ken Monet ken Picasso. Nasurok nga 50 a mansyon iti naduma-duma a lugar dito'y Pilipinas. Innem magasot ken 80 ken 3 nga milyon na masarakan kadagiti Swiss bank accounts dagiti Marcos. Milyones ti gatad na nga balay ken daga ijay Estados Unidos. Mabirukan dagitoy ijay Texas, New Jersey, Hawaii ken California. Ken nasurok asa nga 10 milyon nga dolyar nga nagastos si Dicasar, iputot na nga ni Irene. Italong nga koleksyon ti alahas ni Imelda nga umabot iti 20 ken may 1 milyon nga dolyares ti gatad na. Ipanag-shopping ni Imelda jay New York City nga gimastos ti 4 milyon nga dolyar iti uneglaeng ti 2 nga bulan. Pinabasol pa iti Estados Unidos dagiti Marcos nga tinakaw dagiti pondo ko mga tulong para ti umili nga Pilipino. Na isara nga bank accounts, ken pondo apang eleksyon, at idog ti listahan na dagitoy. Dagitoy ket napaspasamak kabayatan nga nimato ti porsyento ti maririgat nga umili. Ti sweldo dagiti trabador ket dire-diretso nga nagpababa. Ti presyo dagiti kang runaan nga magatgatang ket triple ti ingatuan na. Ti utang ti pagilian ket nanayunan ken nalabas ti ingato na. Ti PCGG ket nakasubot laeng ti 3 nga bilyon na dolyar kadagiti tinakaw nga kinabaknang dagiti Marcos. Nasurok met nga sa ngagasot a ribo nga kaso ti human rights violation tinapaspasamak sipod idi timugaw day ti pwesto. Adda dita dagijay na tiltilo nga awan gapuna. Ay balod, aparigatan ken pinapatay na kuna ti kaduan, nga daytoy siguron ti gibos na ti taligagay dagiti Marcos iti politika. Ngem awampay ti napalabas nga 5 tawen agsipod na patalaw da. Ket na ipalubos dan idi 1991 nga agsubli ni Imelda Marcos dito'y Pilipinas tapno sangwente na surok nga 60 nga kaso nga kriminal ken sibil. Idi nagsubli isuna, kinablaawan isuna dagiti taga-suportana. Addo ti nakaigem ti placard ang nakasurat ti Imelda, we love you. Idi 1992, makatawen lang agsipod na kasubli. Imayangay ni Imelda para iti pagka-presidente. Gapo kanot ta nakapsot ken awan ti direksyon na ti gobyerno nga indauluan ti Aquino. Maikalima laeng ni Imelda ija 6 nga kandidato ken inabak isuna ni Fidel V. Ramos. Ay sa kadagiti kang runaan nga tao idi People Power Revolution. Ngamhaan met nga dagop nga naabak dagiti Marcos ijay nga eleksyon. Nakaala ni Bongbong ti tugaw na ijay kongreso, tanangabak isuna ijay Baluarte da ijay Ilocos Norte. Dalpas may sa atawan. Upatatawan manipod iti natay ni diktador nga Marcos. Pinalubusan ni Presidente Ramos nga maiawid iti bagina dito'y Pilipinas. Uray saan nga inkaskaso iti ado nga Pilipino, na ikan iso iti makuna a heroes welcome iti probinsya na manggapo iti loyalista ni Marcos.
Naikabil iti Sarming Alungon, ken naikabil ijay Museo ti Marcos ijay Ilocos Norte. Imbaga ni Imelda iti media nga maituloy nga maipakita ni Marcos ingga na palubusan iti gobyerno nga maipunpun isuna ijay libingan ng mga bayani. Malpas 2 taon, iti 1995, nagkandidato ti eleksyon iti pamilya Marcos. Naiboto sa representante ni Imelda ijay probinsyana nga Leyte. Dakkel in pangabak na. Haan na sorpresa da ito igapoy iti napigsa nga impluensya iti pamilya na ijay. We are winning by landslide and Hindi pa nawen ti diktatorya. Mayat ti panagitrato ti gobyerno iti probinsya ti Leyte ken Ilocos Norte. Pinadas ni Bongbong at umaray para Senado. Ngam napaay isu na nga makaserrek jay Magic 12. Idi 1998 pinadas man ni Nanang na nga tumaray kas presidente. Ipakdaar na ket rimor kalpasan nga kanunongan ti Korte Suprema dagiti kaso na maipanggep ti korupsyon. Nupay kasta. Manong nga aldaw sakbay ti eleksyon ket nagsanod ni Imelda ti panagtaray na. possible bloody Uray election. nang nababati bilang ti suportana ket kinunana nga inarami na kano daytoy tapno masalamit-metan dagiti umili iti haan nga nalintig apang tumpalan ti maysaan na dara nga eleksyon. Iti isumet laeng nga eleksyon. Ianak na nga ni Bongbong ken Aimee ket nangabak naman ni Jay Baluarte da nga Ilocos Norte. Kalpasan ti siyang matawan ken talo a termino akas gobernador. Nagsubliman ni akas congressman ti Ilocos Norte ni Bongbong di 2007. Idi eleksyon ti 2010. Nangabak ka senador ni Bongbong. Inakanangato nga nadanon nga posisyon iti pamilya Marcos manipod iti People Power Revolution. Ti kampanya na ija Ilocos Norte, progresibo a politiko isu ken adda na pigsa nga track record na. Ngam ilibak na nga iti naganak niya naket awan ti krimen nga inaramid da iti panawen ti diktatorya. Mayat ti panangawat iti henerasyon ti ubing nga botante, iti mensahe nga daytoy tahaan da napadasan iti otoritarian a panagituray iti tatang na. Isumit laeng nga eleksyon iti nangabakan ni Aimee nga gobernador. Ken pagsubli ni Imelda nga representante uray 80 tawen isunan. Iti 2013, nangabak damanen dita pareho a posisyon da. Iti 2016, timaray iti pagka-vice-presidente ni Bongbong ngam na abak ni Leni Robredo Suna iti nasurok 263,000 nga botos. Adalad ta kontrobersya iti kampanya iti nag-ulbod ni Bongbong nga adda kano degree na manipod Oxford University. Got my diploma in Oxford, di ako nagtapos sa Wharton. Ngam imbaga iti Oxford University nga nakaalalaing isu iti special diploma. Ket saan nga formal nga degree daytoy? Malpas maabak ni Robredo, nag-file ni Bongbong iti electoral protest takidusit da kano isuna. Unanimous iti panag-dismiss iti Supreme Court ti kaso malpas 5 taon. Bureau has unanimously dismissed the election protest filed by defeated Vice President. Daytoy nga eleksyon, nangabak manen ni Imelda ken Aimee ija Ilocos Norte. Malpas 2 bulan, tapno mapnikan iti 10 ket 3 tawen na kiddaw ni Imelda. Pinalubosan ni Presidente Duterte nabayag agayem iti pamilyada. Nga maikali ti bagi ni Diktador Marcos ijay National Hero Cemetery nga haan anaamuan iti publiko. Kung ni Vice Presidente Leni Robredo, kasladala ang tatakaw ta inlemenda iti impormasyon iti panangikali ni dati a Presidente Marcos ijay National Hero Cemetery. Naipalagip manen iti addo nga sugat iti biktima ti martial law. Nga nangirugi iti abdo nga protesta dito'y pagilian. Dark day in Philippine history, and revising the history of the Philippines. But protesters will say that this is not the right of Hindi Miami. We bury the dictatorship. We are sending a signal that in the Philippines, crime Iti 2019 midterm election, nagbalin ang maikadwa a Marcos ni Aimee nga mangabak akas senador. Marcos as senator-elect in the May 9. Iti kampanya ket nagbalin nga kontrobersyal gapo iti duwa nga saritaan maipanggap kano tinagadalan ni Aimee. Ijay Facebook biography nga naikaten. Kinuna ni Aimee nga isu kano ket maysa kadagiti kaunaan nga Pilipina ang nagturpos iti maysa nga Ivy League. Apagadalan ken nalpas kano isu na akas cum laude ijay UP College of Law. Agpada nga imbaga ti UP ken Princeton. Asaan agpaiso dagitoy? Idi Setyembre 2, 2020, inamungan ti Kongreso jay House Bill 7137 tapno maaramid ang non-working holiday jay Ilocos Norte ti Setyembre 11 nga isumit aldaw nga naiyanak tinatay nga diktador.
Bill 7137. Hearing no objections, are hereby Dito nga House Bill ket nakaalat isang agasot siyam nga pulo ken pito nga wen abotos ken siyam laang nga haan. Iti napalabas nga 30 atawan ket papapabasol dagiti Marcos iti tarigagay da amako na nga historical revisionism. Tapno masukatan dagiti istorya a nakakabil katagijay libro maipanggap katagiti madi nga ar-aramid ti pamilyada iti panawen nga addada iti turay. Idi Oktubre 2021, impakdaar ni Bongbong nga agtaray suna iti pagkapresidente. Iti may samanen na kontrobersyal na kampanya. Nagkadang ni Bongbong nga haan nagpakita iti amin na dadakkel ken napateg nga Marcos debate. Jr. is giving another presidential debate. Attend the presidential debate hosted by the Commission on Elections. Uray ti Comelec ket ibagada nga red flag ti inaramid na. to be a red flag for the voters. Absolutely. Kabayatan kampanya para eleksyon. Naamuan nga haan nga nabayadan iti pamilya Marcos iti naurnong nga estate tax da. 23 billion. Nagbalin nga 203 billion nga piso. 103 billion pesos in unpaid estate taxes owed by Ferdinand Marcos Jr. and the rest of the Marcos family. Tax assessment was already ruled final and unappealable by the highest court in the Philippines. Nangangayan na po kayo sa estate tax. Salamat po, salamat. Haan nga dati iti umuna nga tiyempo nga haan nagbayad dagiti Marcos ti buhisda. Idi 1995 ni Bongbong ket napanaknakan ijay korte nga haan nagbayad ti income tax return na manipod 1982 ingana No 1985. record of his compliance of payment or satisfaction of Uray kasta tinapasamak. Umun-una ladta ni Marcos ijay survey. 56% nga botos. Ni Vice Presidente Leni Robredo nga dati na akalaban ket 24% botos laang. Ngam sumaysaya iti resulta na tatanga umasasadagan iti eleksyon kasla nga plano ni Bongbong. Nakalipat ka din dagiti Pilipino kadagiti napaspasamak idi ken maulit nga tamanen iti dati a pakasaritaan.